I just want likkle joke. Now look weh man a gwaan. Yuh remember weh yuh do mi? Eh? But mi a eat dat, a something mi a eat, and look weh yuh, look weh yuh, look, gwaan better, if yuh gwaan better than dat, man. A weh yuh cake, yeah, man? Hit dat subscribe button and don't mek mi have nothing. Hello everyone! Wah gwaan news! My name is Resta Michon, coming to you again with another spectacular vlog video. So fi dis week vlog video, it's another special vlog video. And yuh know when mi seh special, yuh know weh dat mean. Yes, guys, it's another prank. Birthday prank. Today a mi father birthday. And before mi go no further, before mi ruin him birthday, yes, 'cause dis prank probably a go ruin him birthday. I want unu fi comment below, "Happy birthday, Daddy Rush dem." Unu comment dat below fi mi deh, please and thank you. But anyways, him gone pon di road and now him probably soon come in. So basically, guys, mi a go go out deh go set up di crime scene, yuh know. Mi a go go out deh wid mi likkle karaoke box so mi can sing happy birthday fi him when him come in. Mi a go gi him a likkle birthday cake, yuh know. Mi a go set up likkle table like it's just like a likkle surprise, yuh know. And mi a go gi him some gifts as well. Di most important gift weh mi waan gi him today still a dis one right here. Mi a go wait fi him and tell him a eat di cake fi gi him dat one. As soon as him start eat di cake, I gi him dis. Don't worry, it nuh real, it fake, guys. See deh? It is fake. It's actually plastic. It is not real. Just to mek unu know. A nuh mi do it inna di box. It nuh real, guys. Anyways, it's a prank gift. But mi a go wait until him start eating cake. Mi gi him dat gift out just fi see him reaction, yuh know. Y'all know what dis look like already, so mi nuh need fi tell unu. I'ma give him some Something nuh right. Something nuh right. Mi know seh some man a go look pon mi and seh, "Yo, mi wicked fi really a prank di man pon him birthday," but like, if mi nuh prank him, who else a go prank him, yuh know? Who else a go prank? Yuh a go prank him? Yuh nah do it, so unu stop complain. Alright, anyway. Age is a number, so don't stop having fun. This is your day, your day. Happy birthday to you. Happy birthday. Hey, though, yuh a gi mi surprise. Yeah. Mi feel like seh, alright, a yuh birthday, so I just figure seh mi a go just do a likkle something here. But a nothing big, as yuh can see. A nothing big, but mi just waan show yuh some kind of appreciation. Well, mi appreciate dat. Yeah. Nice likkle cake, though. Man. Yeah, mi just feel like fi get a likkle cake. Then yuh couldn't get mi a bigger one, man. Yuh know seh mi love cake like dat. Man, ungrateful. Yuh couldn't get a bigger one, man. I waan eat dat, yuh know. Remember one eat. I waan eat dat. But yuh know, brother, yuh know, man. Man, just sit down here, man. Just wanna see. Okay, at least act like yuh appreciate something for one time in yuh life. Alright, mi appreciate it. I appreciate dis cake. Yes. Yeah, for my birthday. Yeah. Yeah. Alright, now. Alright, gwaan like yuh happy. If mi nuh happy, man, mi happy seh a cake, yuh know. Yuh coulda disappointment, yuh coulda bigger. Gwaan like yuh happy, man. Like mi happy, man. Alright, mi happy, so. Nobody buy yuh cake? No, sir, but at least yuh get a likkle one still, but it still coulda bigger, yuh know? Yeah, crave, yeah, crave. Right. Alright, fi di camera, how old yuh be today? Yeah, next year, yuh gi mi a bigger cake, and mi will tell yuh mi age. Alright? And mi a gift to yuh too. Yuh a gift to mi too? Yeah, man. Okay, yuh birthday, so yuh haffi get something, yuh know? Yuh want things a gwaan to mi today. So, yuh seh yuh birthday. Guess what in deh? Let mi feel. Come on, guess what in deh? Nuh sound like cologne. Nuh sound like cologne. No, nuh shape like cologne. Yeah, man, I guess in here, man. Mi a just open it and see how. Open it and see what in deh then. Mi a open it and see how. How yuh open it? Why yuh nuh look like yuh want mi go inna it at all? Hmm? Yuh never want mi, yuh never want mi go inna it. Like him all hide it. That's how long it take fi open this it, man. Man. How yuh tighten up? Oh, let mi see now, man. It takes so long. No, man, man tape up something like, yuh know, man, yuh go inna it, man. A first yuh get one gift inna yuh life. No, sir. Yuh can't even open it. Di man. No, man, yuh know mi, yuh know mi go inna this. Watch out. All right, here we go. Yo, my youth. Thanks, man. I appreciate it. Yuh like it? Yeah, man, I like it, man. It look good. Thanks, man. Thanks, thanks, thanks again a million times. Why this mek my birthday? Mi a go enjoy. Man, a long time nuh see one tablet still. A long time mi did need one, yuh know, man. But yuh a good son, yuh know. Yeah, man, yuh a good son. Yuh give mi tablet. All right. All right, go and eat di cake. I really, really appreciate this, man. Yuh know, I'm gonna take care of this. Yeah. No. I'll probably get yuh one case fi it, so yuh nuh mash up. Yeah, boy, yeah, yuh know that. So mi know seh easy and always a drop sitten. Mi got two more gift fi yuh. More gift? Two more gift. Which one a dem yuh want first? Choose one. Yeah. Which one a dem yuh want first? 'Cause yuh can't mek up yuh mind. Hold on pon dat one deh. Oh, yeah. Yeah. Hold on pon dat one deh. Hold on, hold on, hold on, man. Hold on. No, no, no. I feel like a watch. After three. A watch. Yuh seh a watch? I must watch. No, that must, I better, I must want chain tonight. That's what yuh think? I guess, man, I want chain. Want chain? I want chain. Alright. Have to be a more. They move like yuh nuh want it, so. Alright, give mi back then, switch it. No, man. What a man. Man, see that eat cake and I tell yuh, man, I want to get. What kind of fool, what kind of idiot is that, man? Happy birthday, sir. Yuh can't, at least one time yuh can't just do something normal, man. Yuh can't just do normal, something normal. Happy birthday. Wait, wait, wait. Yuh man a give mi shit fi nyam. Eh? Look, man, yuh can't do better than that, man. Yuh seh yuh enjoy something. Yuh seh yuh give mi something. Yuh seh yuh give mi something, and yuh have to come up with all the foolishness, man. Happy birthday, sir. Nobody know birthday, man. Just forget everything, man. Just forget everything. Forget everything. Forget everything, man. Mi nuh want hear nothing again. Just forget everything. Because yuh never have to do. Mi never Happy birthday. Mi never bother want anything. A joke. Mi nuh want nothing, man. Mi nuh want nothing. It a real look. Look at her. Yuh coulda just, yuh have to mess up everything. Yuh play too much, man. Yuh a big man. Yuh can't, yuh play fi everything too much, man. Yuh seh yuh give mi a birthday and yuh have to put shit in it. It a real. What, what? Look. Forget it, yeah, man. Forget about it. Forget about it, man. Yeah, forget about it. Just forget about it. It a real, look. Eh? I mean, eat the cake and yuh put that in it. Eh? Alright, yuh finish eat the cake. Mi nuh want nothing more. Mi nuh want nothing more, man. Finish eat the cake. Mi can't eat after mi see that. Eh? After mi see that, yuh have to eat again. Alright, hold on. Mi nuh want nothing more, man. I just want prank. Mi seh mi nuh want nothing more. I just want prank. Mi nuh want, that a nuh prank. Mi nuh want nothing more. Hold on. What mean now? Mi nuh open nothing. Yuh open it, man. Yuh open it. Mi nuh want open nothing. Mi nuh want open nothing. Mi nuh open nothing more. Alright, look. A joke mi deh a mek, yuh know, yuh nuh have to take that serious. What yuh mean? Like yuh seh yuh give mi a birthday, I enjoy something yuh do, but, and yuh have to, and that yuh come up with, yuh have to come up with some shit. Yuh have to come up with some shit. Mi nuh want, mi nuh want. Alright, a joke, just look, look. Yeah, yuh mek a joke fi everything too much, man. Yuh mek a joke fi everything too much. Yeah, well, that way yuh come joke over. Alright, look. Eh? Eh? Let's look for the present here. This is, this is make it up. Make up what? This is make up. That's not, that's not. Mi nuh want no, yeah, mi nuh want, mi nuh want, mi nuh want, mi nuh even want see how. That's not, mi seh, give mi this, man. Mi nuh want, eh? Look, look, look. Look what? Look, look. Phone. Mi nuh business. Mi a long time yuh want. Mi nuh want, mi nuh want, mi nuh want phone. Mi seh mi nuh want, mi nuh want nothing, man. Mi nuh want nothing. Mi nuh want nothing. Watch out. Mi nuh want nothing, man. Stop, mi nuh want nothing. Weh yuh fling down di phone? Mi seh mi nuh want it, man. Mi seh mi nuh want nothing. Because guess what? Yuh seh yuh enjoy. Yuh seh yuh give mi a birthday. And a that yuh, and a that yuh do. I want and that yuh, mi nuh business with that. No business with that. Mi nuh want, mi nuh want nothing. Watch out. Mi a go on that far. Watch out. Mi nuh want hear nothing, man. Mi nuh want hear nothing. Look how yuh Mi nuh business. Mi nuh want hear nothing. Mi nuh want hear nothing from yuh, man. Come on, mash up di screen. Mi nuh want hear nothing. Mi nuh business with nothing. Mi nuh business with nothing. Mi nuh business. Because yuh seh yuh do something. Yuh seh yuh do something. And yuh have to come up with dem all dem foolish shit. Shit, dem things. Yuh couldn't just have a normal something. Eh? Yuh couldn't have something just normal like everybody else. Eh? Everything yuh have to come up with all kind of foolish. Everything yuh have to spoil. Yuh have to spoil everything. Like, look how yuh mash up di phone. Mi nuh business with nothing. Mi nuh want, mi nuh want, mi nuh want all dem. Mi nuh, if yuh know, yuh seh if yuh nuh get all di tablet dem, mi a fling weh dat too. Mi a fling weh dat, mi nuh want. Yuh nuh need to do all dat, 'cause yuh know, yuh seh mi nuh want. It's just a little joke. Like, it's just a little joke. Yuh nuh need to go on so. Like, yuh got to buy cake. Mi nuh business, man. Mi nuh want. Buy cake. Nyam it, yuh know. Yuh nyam it. Nyam it. Yuh nyam it. A yuh buy it, a yuh money. Nyam it, yuh nyam dat. Mi nuh want nothing, mi nuh want it again. Mi nuh want nothing. Mi nuh want nothing. Yuh know what? See cake, yeah. Yuh want di cake? Mi nuh want, mi seh mi nuh want it, my youth. Mi dash weh, yuh know. Don't come here with dat. Mi dash weh. Oh. See cake, yeah. Mi seh mi nuh want it, yuh know. Mi seh mi nuh want it. I just want a little joke. Now look at man a gwaan. Yuh remember what yuh do mi? Eh? But mi a eat dat, a something mi a eat, and look weh yuh, look weh yuh put in. Look at man a gwaan. Look weh yuh put in front of mi. If yuh gwaan better, if yuh gwaan better than dat, man. If yuh gwaan better than dat. Now weh yuh cake, yeah, man? Look, look, man, look, man nasty mi up with all this thing. Eh? Look, man nasty mi up with this thing. Eh? Look how yuh nasty mi up with this thing. Di cake drop out of mi hand. Di cake drop out of mi hand. Di cake drop out of yuh hand. Look, so it get drop out of mi hand and also all of mi clothes. Look how mi clean, clean, clean. Accident. Accident what? Eh? Accident. Yuh fi nyam it, man. Come here, Dad. Happy birthday now. Happy birthday to me. That's a lot. Thanks for watching. You can watch more videos down below on the left. But don't forget to hit that subscribe button on the right.